Nochi, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Na mi hisa volume ki bon pa tur hende por skucha mi. Bon, Jan, por skucha mi? Ta skucha bo. Si, abo por skucha mi, seguramente ku tur otro hende tambe por skucha mi. Mi kere yama boso tur un felis anochi. Bon bini na e di sinku episode di Unfuckwithable. El a bai basta lihé. E ta bastante lihé, mi ta haya. Mi ta sinti manera bo sa un schooljaar, anto bo ta yegando manera na final kaba di e temporada, pero esei no ta loke ta pasando. No, nos tin hopi pa bin, Kermen. Si. Very exciting. Pero e ta asina exciting pa nos tambe pa share this journey ku nos ta pasando den di self growth, di self love, di becoming unfuckwithable, ku e ta exciting ku nos kier share tur esaki ku tur hende tambe. Yes, definitely. Ke men awe nos topic tambe ta hopi interesting. Awe nos ta bai papia di kon pa sinti ku bo ta bibando i ku no ku bo ta simplemente existiendo. Ke men mi ta basta excited pa e topic aki. Sí, esei ta un topic ku eigenlijk mi por bisa di experiencia propio ku e ta bin, el a bin padilanti serka mi danki na e pandemia. Imagina bo. Pasobra ta danki na e pandemia el a pone bo para keto i pensa di bèrdat. Paso si bo mira kuantu persona a sufri, lamentablemente kuantu persona a fayesé tambe di e pandemia aki, no solamente na Aruba pero rònt mundu. I e ta mustra bo tambe ku paso una bes ku bo a haya e coronavirus, loke a sosodé rònt mundu, Den un término hopi kòrtiku, bo bida por a kaba òf kambia. I kambia drástikamente. Kambia drástikamente. Sí, paso nos a haya hopi tempu tambe na kas pa sinta pensa, at least den e promé lunanan, over di kosnan ku nos no ta tin tempu pa sinta pensa derover. Anto ora bo ta haya sierto konfrontashonnan ku manera, wow, mi ta, mi ta bibando? Sí. Òf mi ta eksistiendo? Sí. So el a pone bo realisá ku si algu mester pasa bo, Bo a biba bo bida of no? Exactamente. Y e por ta un e ta un topico dificil pa bo confronta bo mes cune, pero una bes cu bo confronta bo mes cune y haci realisa cierto partinan pa bo mes, e ora bo por haci algo erover tambe. Juist, ke men tur cos ta cuminsa atrobe cu e awareness y pesey nos ta sinta akinan pa trece awareness. Sí. Dus laga nos pasa un rato asina riba un recap di kiko tur nos a bespreek kaba den Unfuckwithable te ku awor aki. So e prome episode di Unfuckwithable tabata e introduction, dus nos a papia kiko e ta being unfuckwithable basicamente heel kort bisa ta ora bo ta full in tune ku bo mes, ku bo ta Hopi gericht riba bo mesun happiness y bo no ta full gefocus riba kiko otro hende ta pensa of kiko nan ta bay bisa di bo, pero full gericht riba bo mes y kiko e no ta, e no ta arogancia, e no ta cu bo ta miho cu otro hende, cu abo sa miho y cu bo no por crece, e no ta esey at all. So episode dos tawata self love leads to breakups, number tres tawata I am not enough. Number cuater tabata e ego cu tabata siman pasa un very hot topic. Mi ta recomenda si bo no a wak esaki bay bek y wak e paso e tabata un very interesting topic. Y awe e topico di si bo ta bibando of bo ta existiendo. Mi kier pa e bira duidelijk pa tur hende tambe cu eigenlijk e secuencia di e episodes nan aki tur ta gelink cu otro. Yes. Either directly or Indirectly. Indirectly nan ta gelink cu otro. Y awe den e episode aki unda nos ta bay papia elabora riba e parti si bo ta existi of bo ta biba, nos ta bay link cada un di nan tambe cu un di e episode nan cu nos a papia caba pasobra nan tur ta gelink cu otro some way somehow. Exactly. Den e episode di awe nos ta bay cuminsa papia y nos ta tira di biaha un pregunta out there Pasobra bo ta skucha hopi biaha e ta wòrdu promoví, bo tin ku selebrá bida. Bo ta selebrá bida? Kiko abo ta hasi pa selebrá bida? Kiko abo ta interpretá bou di selebrá bida? Dus si bo ta skuchando e pregunta aki, anto bo tin un kontesto, bo ta kere ku bo sa kiko ke men selebrá bida, mand'el, pasobra nos ta bai kompará si nos ta pensa mesun kos ku bo over di kiko ke men selebrá bida. Ki ben manda boso comments nan. Nos ta basta excited pa por bespreken esaki live. Manda boso comments pa nos por wak e ora. Anto nos ta bai wak en berdad si esey ta eigenlijk e e e manera corecto pa celebra bida of e manera cu nos ta pensa ta diferente. Yes. E ta exciting pa haja sa tambe pasobra tur hende tin un otro opinion, tur hende tin un otro bista riba e parti aki di kico ke men celebra bida. Loke por ta pa mi ke men celebra bida por ta pa Jen no Ta y por ta full pa bo un otro tampoco ta. cos. Ta algo diferente. Anto, en it's exciting pa bo haya sa. Full, Anto nos ta full. siña fe otro tambe. Claro, p'esei nos ta full pending pa boso contestanan. Very excited. Despues di e parti einan, loke nos ta bai hasi ta, nos ta bai trese un checklist padilanti ku 12 punto ku ta bai mustra ora ku bo ta un persona ku ta existi. Desaki nan ta djis 12 ehèmpel. Paso tin hopi mas ehempel cu nos por trece padilanti, pero nos tin tur espacio di mundo pa haci esey awor aki. Pero e ta encouraging, mi ta encourage abo tambe pa haci tiki di onderzoek si por ta e topico aki ta interesa of no. Kiko ke men existi y kiko ke men biba. Biba di berdad. Awe nos ta bay trece 12 punto cu si bo ta reconoce bo mes den e 12 ehempelnan aki, e ora por ta un señal pa bo cu bo ta leaning more towards existing than towards living. Yes. Ke men ora ban cuminsa cu e punto Y na final, sorry. Ah, na final sorry. Nos tin cinco tips cu nos ta bay comparti tambe, cu si bo ta sinti cu bo por biba mas, nos ta bay duna cinco tips cu di un forma hopi rapido, hera awe mes, y caba bo Aplica por di cuminsa biaha. Biba y no djis existi. Awesome. Right? So, mi ta hopi excited tambe pa nos yega na tips nan, paso manera Andy a bisa, por aplica di biaha. Y esey ami ta gusta, aplica di biaha. Laga mi tune in un rato riba social media na Sapi Mix Aruba pa nos wak e comments Bye bye. Nan tambe. Si tin comments, nos por mira nan di biaha. Manera m'a bisa, e pregunta ta celebra bida. Kiko ke men celebra bida? Pa bo, Jen, si bo haya pregunta aki, con kiko ta bo prome gedachte ku ta bin padilanti? Celebra bida. Pa mi, celebra bida, di mi concepto ta grateful pa tur loke cu ta pasa. Tin bia hasta malo, cu ta sinti malo e tempo ey, pero despues hasta por ta un bendicion in disguise. Pero pa mi personalmente ta ora cu bo ta agradecido. Dus ami ta practice esey tur dia, pa mi sinti cu conchale, bo mi ta contento awe. Mi ta agradecido pa e cup coffee cu mi a bebe, of pa e comentario cu e bisiña a duna mi, of e nice smile cu mi a haya di e colega. Pero kico ta nifica pa bo? Paso pa nos tur ta diferente, right? Cu bo a menciona awor. Si, mas si mi pensa, bo mi mira e palabra so caba celebra, hopi bia bo ta mira, bo ta link celebra cu un celebracion. Bo ta link cu, por ehempel, un fiesta. Bo ta link cu bailamento, bo ta link cu muziek, Den cu mi mente tambe dos glas di champaña. Glas di champaña cu Esey ta alcohol, programa paso e eta, bo sa, den nos cultura ta hinca tambe, bo sa, bo ta celebra algo, bo mester solamente, no solamente e webo yena na fiesta, e bolo, e alcohol tambe mester tey pa bo por toast. Dus e parte di celebra, bo por link of pensa hopi biaha riba esey, cu si bo no ta haciendo esey den bo bida diario, bo no ta celebrando bida. Pero esey no necesariamente ta loke cu celebra bida kier men. Celebra bida ke men pa mi e ora letterlijk ta presente y aprecia tur loke ta pasa den bo bida na momento ey. Ke men tiki tambe manera gratitud por bisa, pero ta completamente presente. Ta presente, mustra gratitud y mustra y acknowledge loke ta pasando bo dilanti of loke abo ta pasando aden. Y atrobe en bes di ta constantemente den bo cabes, si bo por compara asina, ne? Si, dus letterlijk, por ehempel, si mi ta na scol, mi ta duna un ehempel di scol, mi por celebra door di sinti gratitud cu mi ta na scol, gratitud pa e material cu mi tin, gratitud pa e oportunidad cu mi tin y cu mi por ta na scol. Dus pa ora mi por, si mi ta showing gratitude for that, mi por mira hopi otro detaye cu tin rond na scol tambe. Y cu no ta solamente cu mi yega anto pensa cu e docente t'ey djis pa haci mi bida amarga. Cu ta kere mayoria hende ta pensa antes. Antes, No, pero si. e ta make sense, si. Pero e ta un nice feeling tambe, ora bo ta completamente presente y ora bo ta grateful, paso bo ta sinti cu e momento merece di wordo sinti, no? Cu no ta djis pensando den futuro of pasado. Si. Nos ta bay ora riba e parte di kico ta e algun di e señalnan. Mi ta pidi Jeff pone e 12 parti nan tips nan of no tips. Señal, no? Ehempel nan Signs. Señal cu bo por tin pa bo por check si abo ta bibando of bo ta existiendo. Dus nos ta bay pone e 12 nan aki awor aki riba pantaya pa nos por cuminsa bespreken otro, haci comparacion. Si, y si tin comentario, si anyone kier add algo of si tin un diferente perspectiva, please add esaki, nos lo reacciona di biaha riba esaki. Si. E prome ta bira e ora, si bo kier E pro, bisa. Si, e prome ta ora bo tin un rutina diario. Esey ta un sign cu bo ta existiendo y cu bo no ta bibando. Bo por ora pensa di biaha, pero un, Jen, pero un rutina, mi mester di rutina pa mi por get things done, pa mi por survive the day. Di con ta algo malo? Ta berdad. Y mi ta haya hopi esaki tambe den mi curso di real estate, ora mi ta explica cu si, mester tin un rutina, of course, un structura in place pa por pasa door di dje, sin cu bo pensa mucho. Pero A la vez, e ta nice tambe cu bo wake up un tiki di rutina pa por sinti ora cu no ta tur dia bo ta riba autopilot. Ami tin autopilot. Nee, ami tambe puntra bo, pasobra eigenlijk si bo ta preparando un rutina, o será o habri pa por haci'e. Si, casi na soño. Casi na soño pa por haci'e. Correcto. Y atrobe un structura in place, great. Pasobra bo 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 dia ta bay un tiki mas smooth en bes di bo tin cu bay pensa tur cos di nobo. Pero si bo add un little spice, algo diferente, y ta pone mi corda back riba mi ex-mentor, mi no ta na bida mas, pero e semper ta puntra nos kiko bo por hasi e siman aki, cu ta diferente. Kiko ta un cos cu bo por hasi cu ta fuera di bo rutina. Anto, esey caba ta duna bo bida un tiki spice. Den fin di siman m'a haya oportunidad di duna un sesion na un grupo di damas tocante mesun topico aki. Anto nos a bespreek tur esaki nan tambe. Anto hopi biaha como hende muhe casa cu yiu, e ta dificil pa bo hasi cosnan spontaan. E ta mas facil pa bo por organisa bo dia, hincando cierto structura cu pa bo por get things done atrobe, pasobra bo tin million cos como mayor, como adulto pa pensa y tene cuenta cu durante dia. Como haya pregunta, pero si mi no tin e parti di rutina aki, mi no ta alcansa tur loke mi tin cu hasi. Anto, si mi cambia mi rutina, sea ta con chikito cu por ta, e ta bay bruha full mi dia. Awor, con mi a purba splica esaki ta tambe si bo rutina ta diariamente, 5:45, e alarma di bo telefon ta bay, bo man drechi ta sali, e ta gara e telefon, e sa precies unda pa primi e snooze, of e sa precies unda pa stop e alarma, e man robes ta bira touch e pareha bis'e bo tin cu lanta, e pia drechi a sali for di cama, pa e dal su prome paso, pa e cana bay baño, despues cushina, despues e camber pa lanta yiu. Esey ta un rutina. Cu bo ta bay consciente of inconscientemente, e ta tuma lugar. Awor, con ta cambia rutina? En bes di lanta cu e man drechi, bo lanta cu e man robes, ya caba bo a cambia e rutina. Exactamente. Y p'esey atrobe e pregunta ta algo mas simpel, con mi por cambia y por ta algo hopi chikito. Y no ta algo tambe bruha full bo structura. Dus bo ehempel, ta awesome, paso bo djis cambia un man pe otro, djis un ehempel. Y asina cu bo cambia bo rutina, bo a challenge bo mes pa ta presente. Bo no ta den autopilot mode e ora ey. Paso bo a challenge bo mes pa pensa. Un bes cu bo challenge bo mes pa pensa, esey kiermen mi ta acknowledge unda mi ta y kico mi ta haciendo. Y bo Mientras den mi rutina, mi ta bay autopilot, mi no ta durf di niet eens laga mi mes pensa, no, this goes like this, this goes like that. E tambe cos na momento cu bo subi den auto pa bay trabou, pa bay scol, esaki ta e ruta vast cu mi ta tuma, mi no ta ni door cu e ruta ta vast, mi no ta ni acknowledge cu tin rond di mi. No. Y cuanto biaha e no a pasa cu eigenlijk bo ta suppose bay un otro caminda, pero door cu bo coy e un ruta e semper bay trabou, cu ta e neiging ta cu Bo ta bayendo trabou toch, atrobe. Si. Y esey ta echt e ehempel pa autopilot. Si. Esey a pasa tambe cu, por ehempel, door cu bo ta riba autopilot mode y nan bayendo trabou, of bayendo scol, of bayendo unda cu ta, na un otro hende puntra, pero bo no a ripara e accidente cu a tuma lugar riba e caminda, of cu tin polis ta controla, of cu tin un borchi nobo cu a wordo poni, bo no ta ripara. No. E cos ta bo ta asina mentalmente, eigenlijk no presente, maar Bo no ta presente. Tur cos ta asina riba autopilot y esaki ta pasa den bo dia completo. Kiermen, anos ta usando un ehempel awor di un caminda, pa trabou, pero e por pasa gewoon den bo dia cu bo ta kere cu bo ta presente. Pero bo ta riba autopilot. Si. Anto being on autopilot, it's good, pasobra bo ta get things done. But it's dangerous tambe, pasobra bo eigenlijk e connection bo no tin cu bo mes y cu e dia. No. Y cu tur loke ta sosode rond di bo. Exacto. Y tur dia ta cuminsa mustra mesun cos tambe. Cual no ta un bon idea. Si. Dus un counterpart asina pa por cuminsa biba di biaha, den caso aki ta letterlijk cambia algo chikito den bo rutina. Algo No cambia bo rutina chikito. Completamente, pero si tur dia bo ta scoge pa cambia algo, anto bo ta scoge pa challenge bo mes pa biba un tiki mas. Si, y bo por haci bewust door di echt tuma un rato. E por ta 4 minuut, e por ta 5 minuut di pensa: kiko ta mi rutina di awe y kiko ta un cos cu mi por add den dje cu mi no ta haci normalmente. That's it. Just 4 minuut di brain power un rato y bo ta bay ripara cu ta sinti diferente tambe ora bo cambia algo den bo rutina. Si. E siguiente punto cu nos por duna como ehempel pa nos check si bo ta Existing of bo ta living. E di dos punto ta ku bo ta traha pa un salario. Bo ta echt gefocust ta traha pa un salario. Dus esei ta un sign e ora ku bo ta existiendo. Existiendo. I no bibando. Kiko pa bo e ora lo ta bibando? Bo no traha pa. Un persona ku ta existi of ku ta traha djis pa salario, e no ta bai drumi ku gana di bai traha i e no ta lanta ku gana di bai traha tampoko. E tin planea caba con e ta bay melzik mañan. Of con cu e ta haci of no, pero e si e ta pensele cu ay kico kico mi por haci of pa kico por pasa cu mi no mester bay trabou. Anto si bo tin e gana bo ta bo tin e gana of e trabou ta algo cu di berdad bo ta gusta, bo tin bo pasion ta inclui den bo trabou, e ta diferente con bo ta lanta fesoña ento kico bo ta pensando cu bo ta bay haci na trabou. Dus bo no ta Abo no gefocust. yama cu mi Andy cu Bo tin un proyekto, e por ta bo trabou of un proyekto di trabou, na unda ku bo ta asina excited ku asta bo no por drumi drechi, ta manera ku bo ta bira Disney World. Sigur. Anto bo tin e oranan, bo sa ku bo alarma ta bai seis ora, pero sinku ora bo ta alantá kaba pasobra bo ta excited. Sigur, sigur. Esei mi ta kontento ku na mi trabou mi tin espasio tambe pa ta hopi kreativo. I unda ku I light up when I have to be creative. Yes. Entonces, si mi ta espacio pa haci esey, anto mi ta I light up di biaha, mi ta energia, mi ta mi ta look forward pa haci esey. Dus e ta hopi importante pa por haya oportunidadnan asina. Aunke cu bo trabou ta hopi rutinario, pasobra tin hopi trabounan cu ta mara na procedura, regla di trabou, etcetera, pero cu bo tin un espacio cu tog bo por haci algo cu abo ta gusta den, esey ta yuda bo tambe. Yes, entonces esey ta un awesome sign tambe, pasobra mi ta wak e glow na bo cara ora bo ta mencionando esey, bo body language ta cambia. Esey ta un awesome sign cu bo ta lantando cu energia y no djis pensando riba e salario. Sí. Esey ta e situacion ideal. Ban pone asina cu bo no ta bay trabou djis pa e salario, pero bo ta bay trabou pasobra di berdad bo ta enjoy. Yes. Y mi tin cu add si cu ami ta mak mey esey den mi trabou, door cu ami mes ta un entrepreneur, mi por ta con creativo cu ami kier. Ke men e idea tambe di test esaki, pasobra esaki no a traha pan test esaki. Y si si mi add e color aki, e ta un nice feeling di berdad. Sigur. E ta motivating. E ta hopi motivating. Ok, si nos bai na punto number tres, ta no tin tempo of ni gana pa dedica na hobbies. Ui, ni tempo ni Ni tempo ni gana. Abo, abo pa conoce un dedica hende na cu, of hobbies. abo mes un hende cu, por ehempel, bo group of friends invite bo for something, anto e antwoord semper ta, ay, mi ta hopi druk, mi no tin tempo, nos tin cu wak. Kon pa schedule. Awor, mi por comprende pasobra mi mes tambe ta pasa den cu tin temporada cu mi ta hopi druk. Awor aki mes mi ta den e temporadanan cu mi ta hopi druk. Pero esey no ke men cu mi constantemente ta hopi druk durante aña. I, i, i no cu mi ta bay brush it off bisa bo, ey Jen, bo sa, mi ta hopi druk. E idea cu bo tin einan, m'a wash it, m'a brush it off, anto nos no ta bay haci'e. Pero si mi ta mas aware, anto mi por bisa bo, Jen, mi ta hopi druk awor aki. Pero aki dos luna si nos por plane. Ya, esei ta e diferencia. E ta un diferencia. Yes. Anto ora e ta haci e diferencia tambe den den e parti emocional con con el a impacta bo of no. Pero si mi ta just brush things off pasobra mi ta druk. Ja. Esei ta gewoon mi ta ignoring things. Sí. Dus e ora atrobe e mi ta druk, druk, druk e idea di bezig, bezig ta gewoon bira un mindset di henter bo aña. Sí. I añasnan por bai pegando den e state di. So ora bo por pensa tambe ku ta pasa sus tempu a bula. Sí, of dies aña I mi no a a, pasa. i ainda mi ta kinan. Ainda mi ta kinan. Esei ta un sign ora ku bo ta existiendo. Bo ta existiendo pasobra bo no ta aware tambe di kiko tur ta pasando. I si Un bo ta. ehèmpel, un ehèmpel ku mi a duna ta tambe si mi kompará ami ku bo, kompará nos ku un telefon. Un telefon, kiko ta pasa ora ku e bateria baha? Kiko bo ta hasi? Bo ta karg'é. Bo ta bai charge. Yes. Right? Dus bo ta plak'e den koriente, ke waya, bo ta wak e moveshon riba e e e telefon subi baha subi baha pasobra e ta bezig ta charge. Yes. Si ami por kompará ami ku bo ku un telefon, anos tambe nos bateria komo humano ta baha. Definitely. Kon bo ta charge? Esei ta actually un tremendo pregunta. Kon bo ta charge Kon bo ta nos charge? mesun bateria? Ja. Dus aparte di drumi, ku tur hende ta pensa mi ta dis drumi anto mi ta charged, esei no ta pasa tur ora. Pero ora ku bo ta dedikando tempu na bo hobbiesnan, right? Na algun otro aktividat ku ta duna bo energia, manera bo mes a menshoná awor. E úniko manera ku bo por charge bo mes ta dor di letterlijk hasi loke di bèrdat bo ta gusta. Juist. Anto esei por ta un hobby, mas diep e por ta un pashon, pero. E no por djis keda na bisa ora nan puntra bo, Jen, kiko ta bo hobby? Mi hobby ta, por ehempel, hunga volleyball. E no mester djis keda einan. Mi mester letterlijk hasiele. Pasobra e parti unda ku bo ta bai praktika bo hobby, so di bèrdat e ta bo hobby, bo ta gusta, bo ta enjoy, e ta charge bo, e ta duna bo energia, motivashon, bo ta look forward pa bai hasiele, esei ta loke ta drive bo, esei ta loke ta charge bo. Anto, si mi drenta den e mindset ku no, mi ta hopi druk etcetera, mi ta pushing e parti einan ku ta bai charge mi mes aside, mi nunka ta bai pone tempo p'e, nos bateria komo humano ta djis bai keda baha. E ta keda baha, baha i mi ta mi ta glad ku bo a menshoná esei, pasobra si nos bai bèk na punto number un, ku bo ta riba autopilot, hopi bia nos ta krea e ilushon ei tambe. Dor ku bo ta riba autopilot, bo no ta bezig ta hinka e tempu pa bo hobbies. No. No. Anto, e telefon, por ehèmpel, si mi bai bèk na dje, un ta un biaha pa luna bo ta charge e telefon, tòg? No. Òf un biaha pa siman? No. E ta algu ku ègt bo tin ku hasi konstantemente. Tur dia bo ta charge bo telefon. I si bo no, bo pèrdè bo charger, bo ta raka en panik tambe. E mesun energia ei bo mester pensa pa bo mes. No, di bèrdat raka en panik. Bo ta raka en panik. Sí, sí, sí. Pasobra mi telefon ta bai muri. No ta e charge. Segun abo nos mester tin e mesun mindset ei ku nos nos hobbies of un passion ku nos Sí, tin. Di, sigur. di, di zorg manera wak si e bateria ta bahando i si mi Sigur. por recarga as soon as possible. Sí, pasobra bo, bo kurpa mes ta bisa bo ku e bateria ta bahando. Bo kurpa mes ta duna bo Sí, señal. duna bo señal, sí. Anto si bo ta choose to ignore that, anto ora abo bo, bo no ta, bo no ta living atrobe. Ja. Dus atrobe bayendo bek, bo ta existiendo. Bo ta existiendo. Bon punto. Mi a gusta e ehempel di telefon. Esei hopi duidelijk trouwens. I like it. Un tambe ku ta number kuater, no tin tempo ni gana pa me time. Bo por splika si kiko ta me time, Andy, personan ku no sa di esei? Me time ta letterlijk un momento, e por ta tur dia, e por ta un bia pa siman, e por ta un bia pa luna, ku letterlijk bo ta plan tempo pa bo hasi loke ku abo kier. Por ta bo ta den un relashon ku otro persona, bo ta mayor, bo tin yu, òf si bo ta biba pa bo bo so pero bo trabou, bo bida ta wòrdu kontrolá dor di trabou, pasobra mi ta skohe pa traha mas, pero bo no tin momento ku lèterlik bo por paga e telefon anto hasi algu ku abo kier, block out tur otro hende. Anto letterlijk tuma e momento ei pa bo mes, anto pensa kiko abo kier, kiko bo kier hasi, kiko bo lo gusta hasi sin ku ningun otro hende lo pensa òf bisa òf opina òf whatever. That's me time. Awor si me time ta pa bo tur djamars pa bo skucha Unfuckwithable, ku bo por block tur otro hende, anto tur djamars esei ta e momento ku ami ta bai skucha i tende i siña i grow pa mi mes. Momento ku tur otro hende sa ku nan no por bin puntra mi nada, bai puntra otro hende, esei ta me time. Yes. It's me time. Anto me time ta hopi important. Paso me time tambe ta charge bo. Yes, ke men atrobe si bo no tin me time, e ta un sign ku bo ta existiendo, Bo ta right? existiendo. Pero e ora ei, nan un sign e ora di di regarding e me time, ora bo ta bibando. Ora ku bo ta bibando ta letterlijk atrobe bo por tin un schedule hopi druk, pero bo ta schedule in. Tur hende sa, tur djamars, di nuebe or pa dies or of nuebe or pa Nan djes no onor. mag di stroba bo. Mi no ta available, no hasi afsprak ku mi, no puntra mi pa nada. Mi no t'ei. Ami ta hasi esei, e por ta ta sona, e ta sona pret, pero bisa ami ta gusta bai hunto ku mi kasá, nos gusta bai riba katamaran den weekend. Esei ta, esei ta me time, e ta us time tambe. Imagine that. Ke men, e ta, e ta actually un bon idea pa laga hende sa tambe. Sí. Ya, e personanan ku bo sa ku ta bai Djadomingo, contact bo pa. si bo por plania of hasié di tal forma ku e ta bira full un dia bo me time, e ta un full dia e ora ku abo ta bai charge bo mes. I bo no ta bai worry ku tur e otro daily activitiesnan ku ta take bo energy away from you. I si bo ripará bon, si abo mes no pone e prioridat ei, hopi biaha e e aktividatnan di pafó ta gewoon tuma over bo dia. Sí. Si bo lag'é. Sí. E ta hopi importante pa bo por hasi esei. Mi ta pasa rato riba e Sí, ta comments bai. nan. Saludos pa Monique Pan ku t'ei ku nos tur siman. Masha leuk mes. Saludos. Charlize Kwan tambe ta bisa. Liz tambe toevallig a bai riba Catamara hunto cu nos. Oh. E weekend que pasa. Super good topic, hopi interesante. Jeff tambe ta sintonisa nos tur siman. Masha great mes di Jeff. Ta ken e Jeff? Dus mi ta hopi great ku hende ta sintonisá nos, ta leef mee huntu ku nos tambe den e journey aki pa self-discovery en to bira mas unfuckwithable. Yes. So, nos tin punto number 5. Uf, esaki ta un deep. Ta pensa hopi, of ja, konstantemente riba e pasado. Ja, nos por kombiná e 5 huntu ku 6. 5 ku 6. Ta pensa kon bida lo por ta mihó den futuro. Si. Dus tur dos ta mustrando bo tambe eigenlijk ku bo no ta den presente. Si bo ta hopi pensando, bezig ku ai, bo sa antes of 10 aña pasá mi tabata mas kontentu. 10 aña pasá mi tabatin un bon auto. 10 aña pasá mi por a sali ki ora ku mi tabata kier. 5 aña pasá mi tabatin un bon trabou. 5 aña pasá, bla Ke men bo bla bla. Mindset básicamente ta full basá riba nos yama reminiscing, reflehando back na tempu bon e tempu aya. Si. Anto mi ta kòrda un ehèmpel ku bo mes a duna mi den pasado ta si bo e ta meskos like driving a car, toch? Bo a bisa mi. Si, e ta meskos ora bo ta kore den un auto, normalmente bo ta gefocus full dilanti. Unda mi tin ku bai, e autonan mi dilanti, pero ora bo ta pensando hopi den pasado vooral, e ta meskos bo ta wakiendo konstantemente den e spil patras, ken ta mi tras, unda nan a para, ken ta bai pitra. Bo por imaginá bo bibando bo bida asina? Si, i bo sa, unfortunately e ta pasa pa hopi hende. I e ta limitá bo pa ta den presente, ku bo no por disfrutá kiko bo ta pasando den e momento einan. I e ta mesun kos tambe ku e parti di futuro. Ku Si, esei mes mi kier a add eigenlijk, ku ora ku sowieso e ta bon pa tin un vision pa futuro. Ami mes ta duna les over di esaki, zowel den Mindset Reset i Successful Real Estate Selling, bo mester por sa unda bo kier bai. E fastioso ta ku tin hopi hende ta pega si pensando hopi riba e futuro, futuro, So. Futuro. So! I bo no ta presente at all. Anto e ora ta un tiki fastioso pa bo sinti ku bo ta bibando, pasobra bibando ta require pa nos ta presente kinan awo. Si, e ta hopi importante pa nos make duidelijk tambe ku naturalmente ta bai tin momento ku bo ta bai pensa and reminisce, bo sa, about the past. Momentonan great, vooral ora bo topa ku famia, bo ta bai konta e eksperiencianan di antes pa bo rebibá nan. Esei ta natural. Claro, e ta pasa ku friends tambe, no? E ta Ku bo ke meskos kòrda si sierto kos ku a pasa. E ta mesun kos si bo ta plan pa futuro. Ey, kiko ta e vakansi ku nos ta bai, etcetera. Pero e ta bira un tiki mas difícil si bo ta konstantemente bezig ku esei. Dus echt dia a dia, konstantemente den bo Either mente. Looking back or Or looking looking forward. Forward. Yes. And not looking at the present. No Dus ku mira bo kiko no bo tin awor aki, anto no ta agradecido pa loke bo tin awor aki, no ta enjoying di loke bo tin awor aki, no pensando ku loke bo tin awor aki ta bon suficiente. Pensando ku antes tabata mihó of den futuro lo Lo ta bira mihó. Mihó. Sé ke men awor ki nan no ta Awor no ki ta no ta worthy no. pa celebra, manera nos a bisa na promé. No, esei ta actually un hopi hopi bon punto. Nos tin kinan tambe, number 7 ta kier complacé otro promé. Ai, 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 ai. Mi ta laga esaki pa bo, Andy. Ami no sa nada di esaki. Di complacé otro promé? Bo sa, e ta, e ta, e ta, e ta difícil pa bo por splika esaki sin trapa tenchi den hende, den e sentido ku den nos kultura ta hinká ku bo tin ku semper ta komplasiente. Vooral si bo mira ku nos ta un isla chikitu ku ta dependé riba turismo, e parti di ta servisial, ta kordial ta hopi importante. Enton bo ta komplasé hende hopi lihé. Korekto. I mi ta Sin sinti tambe ku nos kultura, nos a kai na wòrdu getrain pa pensa tambe. Ta hopi difísil pa bisa nò, pasobra si bo bisa nò ta pasobra bo no tin manera, bo no kier Falta di yuda. rèspèt. Falta di rèspèt, fundamentalmente. Bo no ta un bon persona ku kier yuda bo próhimo, right? Egoista. Sí, esei ta e palabra ku mi tabata buskando eigenlijk, egoista. Sí, Pero anto kiko abo mes ta pensa di esaki? Esei ta korekto den Andy su konsepto? Wa, e bo por bisa si ta korekto òf nò. Mi por pensa kiko ta mihó pa mi tambe den e kaso aki. Naturalmente, ami no ta bisa bo ku bo no mester komplasé hende, pero bo no mester bai kibra hero ku man pa bo por komplasé e persona. So tin bia nos ta den situashon ku eigenlijk nos mes no ta 100%, anto kon nos por yuda un otro hende? Esei ta un bon punto. Nos tin ku semper pone atenshon na nos mes promé. Ami, si mi por yuda bo, mi ta yuda bo. Pero si mi no por yuda bo, mi no mester sinti e preshon ku bo ta bai tuma mi na malu ku mi a bisa bo awor aki mi no por. Sí, i ami ta sinti ku esei mester por pa bisa bo sa, bo sa, Jen, awor aki na mi no por. I tambe si bo ta bisando si na un hende, anto esei ke men bo ta bisando no na bo mes, esei si ta un sign ku bo ta existiendo i no bibando. Pasobra bo djis tin e miedo di e rechaso di e persona, pero eigenlijk lagando bo mes na kaya. Pasobra e no ta sinti bon di paden. Sí. E ta, e ta eigenlijk, e ta un proceso, e ta fácil pa bo bisa ku bo no mester nenga hende of no complace hende promé, pero den práctica e ta difícil si e ta hinká den bo... Den bo DNA casi. Den bo casi den bo DNA, pasobra bo ta kustumá ku esei. Sí. I ami mester a lesa un buki How to say no to people. Mi mester a lesa tres bia. Dos letter, no? Dos letter. Dos Pero letter. paso e ta asina moeilijk i e ta algo hasta ku bo tin ku train. Bo tin ku train bisa no, midi kon e ta sinti i kustumá di bisa no. Right? Anto e ora nos ta bayendo richting bibando. I bo no ta kustumando abo, no ta kustumando bo so. Bo tin ku kustumá otro hende rònt di bo tambe ku bo a kustumá ku semper ta sí i ta oké, ku awor por ta. Tin grens, sí. Ku por ta ta no. I ku esei no ke men, i esei no ke men ku e ta algu malo, esei no ke men ku mi ta faltando bo rèspèt, esei no ke men ku mi ta stima bo ménos, esei no ke men ku. No, e tin di haber ku ami tin di pone mi mes promé, mesun kos ku ami kier pa abo pone bo mes promé. Pasobra abo tambe, mi no ke bai fòrsá bo hasi algu. Mi kier pa si ami mester di ayudo, mi mester wak ku abo ta oké ku bo por yuda mi. I mi no ta bai sinti oké si mi ta bai pone preshon riba bo pa bo yuda mi. Exactly. Pasobra nan nos ta guilt tripping hende tambe, no? Yes. That makes sense. Esei no te Andy, guilt tripping Saludos pa no. Angelique Webb tambe, ku ta klaba tur siman i ta in love ku nos weekly topic. Yay! So nos tin ki nan punto number ocho. Ooh. Ocho di 12. Aha. So, bo kier impresiona otro pa fit in? Un sign ku bo ta existiendo, bo kier impreshoná otro pa fit in. Segun mi siman pasá nos a bai deep den e topic aki. Sí. Kiko abo por bisa mi di esaki? Bo sa si bo ta, mi mi por vergelijken un rato ku mesun kos ku nos a bisa awor, bo ta konstantemente bezig den den pasado òf den futuro. Si bo ta hopi preokupá pa impreshoná otro hende, bo ta bezig ku futuro konstantemente tambe. Pasobra, por ehèmpel, mi tin un fiesta pa bai aki ratu. Mi no sa kua paña mi ta e bisti pasobra mi ta preokupá ya kaba ku ai kiko Jen ta bai pensa di mi outfit, kiko Jen su ruman ta bai pensa di mi sapatu, ma mi a kaba di kòrta mi kabei. Kiko Jen ta bai bisa e otro hendenan ora ku mi no ta wak? Dus mi ta konstantemente preokupá ku algu ku lo pasa den futuro Ku por ta eigenlijk ni Jen no ni worry mes ku mi a kòrta mi kabes no. Jen ni ripará. E no ni ripará. Bo sa? Ya. Pero ami ta pone e preshon ei riba mi mes, anto bo ta haña ami tambe tin biaha, mi a kambia paña djes 12 biaha. Dus mi no mi mes no por a enjoy e momento di wak mi mes den spil, anto bisa wow mi ta I look good. Ya, I you look hot. feel good. Yes. Mi no mester pensando den futuro ku si djent ta bai bisa mi mi ta look good or not. I feel good, I look good, damn. Bo mes ta impressed. E ora bo ta living the moment, e ora bo ta living, bo ta den presente, bo ta den presente ku bo mes. Anto esei ta ora e parti ku ta asina mas empowering, si bo por yega na e nivel einan unda ku bo ta abo ta disidí How good you feel. How good you look. Exactly. I bo a menciona cu bo ta sinti hopi presente. I presente ta, e ta mustra cu e ta un pattern, no? Cu ta keda come back. Si. Pero dus atrobe un sign cu bo ta existiendo ta si tur, casi tur bo decisionnan ta basa riba ken mi ta bay impresiona. Impresiona. Of con mi ta bay impresiona nan. Anto e signs cu bo ta bibando ta, bo ta kies mas. Abo. Abo. Con abo ta sinti. Ami ta sinti bon. Ami ta mustra bon. Kiko ami ta pensa? Kiko ami ta pensa? Pa mi, basicamente being unfuckwithable. Sí. Mi por para dilanti e spiel anto gewoon ta full in love ku mi mes. Imaginá kaba, imaginá ku ami ta un potret riba Facebook anto kiko mi lo comment pa mi mes. Wow. I love it Bo sa, actually. ey, e ta asina dushi ku si bo por hasi esei. Sí. Bo no mester di ningun compliment di ningun otro hende. Sí, y ahora nos ta switching over tambe di no solamente existi pero bibando e presente y sintiendo asina dushi di paden. Sí. Cu bo mes. Sí. Yes. Nos tin Y bo no ta preocupa si mi a bisti mi un paña dos tres bia. No, please no preocupa cu esey paso bo tin wak e camisa ki hopi often. Sí. Sí, nos tin kinan tambe ta prefera Netflix, Facebook of YouTube. Amo pone kinan zombie mode. Uy. E ta fácil, e ta asina fácil ku ora bo yega kas bo ta djis klik e televishon. Awendia kasi tur hende tin Netflix account. Bo ta djis bai na dje Netflix sa na unda bo a keda tambe. Ne series ku bo ta bezig ta wak. Pero. Kuantu biaha eigenlijk bo a letterlijk wak loke a pasa den e series of den e pelicula? Kuantu biaha abo ta bezig ta wak Netflix riba kama anto Netflix mes ta puntra bo, Are you still watching? Ku ta na bo un confrontation moment ku bo ta am I? Are you still watching? Bo t'ei, bo ta bo ta presente eigenlijk pa mira loke ku Netflix ta mustra bo? Not really. Of bo ta djis e ta e ta e ta fácil pa bo yega anto mi primi e tele e televishon, mi bai riba mi telefon, mi bai riba Facebook, e ta fácil, el a bira un hábito tambe di bo mes. Sí, mi mi ker a menshoná, e ta mes un hábito nos ta Ku bira tambe ta un tiki autopilot mode. Yes. Sí. I mi ta sinti antes, awor nos tin Netflix, pero antes ta wòrdu hasi hopi ku televishon tambe. Sí. Dus bo tin e CNN, 24 News, pero bo ta den autopilot mode, ke men si bo ta existiendo, bo ta gewoon bai den autopilot mode na unda ku, i by the way Facebook bo por scroll pa oras, no? Sí. Oras ta wak cat videos. Which No is ta not nada bad at malo, all. no ta nada No, mi malo, mes ta no ta hasié. nada malo. Pero pa tres ora si ta un tiki alarmante. No ta nada Dus, malo, pero sí. bo, bo tin ku catch bo mes na momento ku bo bai den autopilot mode. Yes. Anto, asina ku bo bira konsiente ku si bo ta den autopilot mode, you're existing, being aware of that ta bai yuda bo tambe gara bo mes den momento ei na, hey, no, Exactly. ok, no. Sí, esaki no ta nada pa ta ashamed of No, tampoco. e ta pasa nos tur. Sí, research ta mustra nos ku nos ta creatures di hábito. Ke men ora bo yega kas, si bo tin e hábito di sinta wak Netflix, Pa tres ora hopi biaha e ta tuma over full bo bo e por bai añas ke men mane Andy ta menshoná i nos ta menshoná awor si bo por djis tuma kuater minuut anto pensa ora mi yega kas kiko otro mi por hasi ku no ta Netflix Ku no ta Netflix. Djis pensa un rato kuater minuut e ta tuma bo kiko diferente mi por hasi ta tuma un tiki effort si pero nos ta Esei di biaha ta bayendo kambia e rutina i Yes. ta hinka bo den e presente. Yes. I Pasobra nos bo ta ta bes ta challenge bo mes pa kambia e rutina i sali for di bo comfort zone. Yes, i una bes bo sali bo ta sinti tambe ku bo ta bibando. Paso pa pa kambia bo rutina no ta sinti fásil di biaha, pero ora bo a kabia hasi un aktividat nobo kon e ta sinti? Jesus. Sí, bo ta Super sinti bo nice. energized. Sí, energized. Asina Yes. ku bo kuminsá encourage bo mes pa sali for di comfort zone and and try something new or do something differently every day, Bo ta bai kier hacié tur dia tambe. Pasobra e ta sinti bon. Guaranteed. Ni nada di loke ami of Jan bisa bo, bo no ta bai kere mi te ora ku bo mes hacié. So do it. Te ora ku bo mes hacié, bo ta bai ripara si nos tin rason of no. Yes. Por ta nos no tin rason. Tambe por. Pero test Pero it. nos lo ke scucha fe bo si kiko ta bo experiencia si bo a haci esei. Yes. Charlize ta manda, Well, ami tambe siña how to say no to people, pasobra no tur ora por complace tur hende ku tur kos. Ami a siña Yes, punto. pone Pone mi mes promé apesar di tur sirkunstansia. Tambe mi a siña pone tempu pa me time. That is a must. Mi ta kere Charlize tambe por ta skuchando ora ki lo por kompartí kiko e tabata sinti promé ku e no a hasi esei. Charlize, kiko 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 bo tabata sinti? Kon ora bo bai drumi kiko bo tabata sinti? Kon bo dia a bai? Kiko lo ta interesante pa bo kompartí bo eksperensia tambe. Nos ta nos ta lesa Nos ta esei. full pending di esei. Sí. So ta interesting question. Sí. So, nos a keda na punto number dies. Aha, esaki ta interesting. Ta preferá pa un otro persona. Ah, wara, wara. Laga nos bai bek un rato na e parti di Facebook. Facebook tambe ta asina interesante ku, por ehèmpel, si mi pone un potrèt, anto mi a like e potrèt, mi a love e potrèt, mi a comment riba e potrèt, e no ke men ku mi a krea un band, un bond ku e persona Ku mi a like su potret of no. I hopi biaha ta supuestamente wòrdu mira asina, no? Sí. Dus ku ku Facebook ta bende nos e konsepto ke ta un plataforma pa build connection a base di e like, share e commenting. Pero kiko abo mes ta pensa ku esei no ta asina? Si mi kier hasi un real connection ku un hende, si mi ta pone value, balor na esei, mi ta bai papia ku e persona. Mi mester un face to face moment and conversation pa nos por make un real connection. Awor e ta facil ora cu bo ta biba na e mes pais, e ta dificil ora cu bo ta biba leu, pero p'esey bo por usa otro metodonan cu ta facilita esey. Pero at least cu mi por mira bo expresionnan, mi por mira kico bo ta, bo body language ta bisando mi, etcetera. Anto esey, Facebook un potret no ta duna e espacio einan. Dus nos no por crea e false illusion einan tampoco cu, hey, ami cu bo ta besties pasobra mi ta like tur bo potretnan. Wow, ta hopi hende no ta besties. Of abo ta like tur mi potretnan, ami cu bo ta asina aki. E no ta, e no ta asina en realidad. E no ta real connection at all. No. Anto Bon e, punto, actually. E ta bon pa bo djis para ketu un rato, bo sa ken di berdad bo ta pone hopi balor na nan, nan amistad, cu E ora eigenlijk bo tin ku pone atenshon na e amistad tambe. Yes, ku atrobe ta real connection. Dus Sí. echt puntrando kon a bai, Sí. si por share algo ku ta un tiki mas diep ku djis Mustra un like riba Facebook, Yes. right? Yes. Awesome. Sorry So, pa cut. No, no worry. Mi ta gusta. Ora bo ta bay mas in depth ainda. So, number 10 ta prefera pa un otro persona bisa kico pa hasi. Ai, ai, ai. Di con bisa ai, ai, ai? Pasobra ami no sa nada di esaki tampoco. Di con no sa nada. Ro. No, mi ta actually reconoce mi mes den esaki. Do Vooral tell. antes. Si, dus ora bo tin un grupo di amigo cu ta puntra, ma misa nos tin un group chat hunto, nan ta puntra: "Unda nos ta bay diabierna o?" Ami ta otro persona bibiá cu no kier tin un opinion. Dus mi no kier bisa of bo sa, ami tin gana di bay tal camino. Di con bo mi ta prefera pa un otro hende take the lead, anto e ora ey ami ta just follow me. But you were a real follower. Yes, un actual follower. A Mi no real sa si follower. abo ay mak mee esaki? Pero es loke kico bo ta haciendo eigenlijk, pasando responsabilidad over na otro hende pa determina kico abo ta haci cu bo bida. Dus bo ta eigenlijk den ora una vez cu bo ta den autopilot mode, paso bo ta eigenlijk den autopilot mode, e ta hinca tur diabierna nos cu friends ta bay hasi tal cos. Pero tambe bo ta pone di biaha cu nos cu friends ta bay hasi loke cu e friends kier. No loke ami kier. Ami ta esun Anto, anto di mi anto cabeza ta even normal bo ta tambe, no? Anto mi ta considera mi mes tambe, ey, ami ta esun cu no, ami ta un chill, mi no tin problema cu nada. Si. Y yo no tin problema cu mi. No, Pues, pues, ami sempre I tin go with the flow. Si bo ta hende cu constantly ta go with the flow, Esey ta un sign cu ta existiendo. Y cu bo no ta bibando. Kico ta counter di esey, Andy? Cu bo ta pensa Opposite kico esey? Ta ideas nobo cu nos por hasi as a group. Of course it's a good thing cu, por ehempel, tur diabierna, mescos cu bo tin me time, bo tin friends time tambe. Bo ta plan esey pasobra bo tin un schedule hopi hectic, pero tur diabierna challenge bo mes pa algo diferente. Si bo ta haya bo tur diabierna ta bay hasi e mesun cos, ne mesun caminda, cu mesun hendenan, bebiendo, comiendo, e mesun cos, haciendo e mesun actividad. Ta un sign cu bo ta. Por ta. Por ta. Pues ey, ta un momento pa refleha un rato, ey, en berdad, nos por haci algo diferente of no? Nos por push nos mes out of this comfort zone or not? Pero si bo ta bon, nos tambe na mesun patron, atrobe di gewoon tuma un rato, anto pensa kico nos por hasi diferente. Ta den presente, wak kico ta posibilidad nan cu tin, rond di bo. Unda otro nos por bay, pero ta cuminsa atrobe cu iniciativa, dus atrobe bistiendo e bachi ora e di e responsabilidad. Cu eigenlijk m'a give away antes na otro hende, right? Si. Y bo por wak tambe den, por ehempel, den relacion hopi biaha por so de no, ami ta den relacion cu Jen, pero Jen, abo ta decidi unda nos ta bay vakantie, abo ta semper decidi unda nos ta bay come, abo semper ta decidi. Dus mi ta donando, mi ta bisando bo automaticamente, ami ta den autopilot mode, mi ta gañando mi mes, cu mi ta confiando bo. Pero eigenlijk Pues tambe abo sa miho, pero eigenlijk tur hende tin un opinion. Tur hende tin un gana di kier experiencia algo. Si. Y hopi hende tambe mi ta sinti cu ta interpreta esaki como e persona ta hopi lief. Hopi lief, paso ta laga pareha kies tur cos. Pero eigenlijk indirect e diz no kier responsabilidad di kies unda nos ta bay, kico nos ta come, cua movie nos ta bay wak. Si. Y claro cu tur hende tin esey den nan mes, tur hende tin un opinion. No, no kier cu esey no ta caso. Si bo mes ta den un relacion ora cu anto bo ta realisa, prepara cu bo pareha semper ta laga abo tuma decision. Encourage pa e tambe dus tuma un decision. Encourage pa hunto bo bay haci algo cu e kier. No necesariamente Punto. tur biaha cu loke abo kier. Paso tin biaha atrobe e no ta malo cu esey ta pasa. No. Tin Pero- ta actually sinti bon tambe, no? Pero si bo no realize esey, bo no por haci nada erover tampoco. Ami no kier pa mi pareha despues yega ora cu nos na edad mas halto bisa, I look back at my life and I had a good existence. Depressing. Yeah. Pero atrobe yendo back, si bo pone un tiki awareness sobre e topic aki y pensa atrobe kico nos por haci diferente, si bo por tuma 4, 5 minuut, anto pensa e por ta cu pareha, cu friends, kico nos por haci cu ta full diferente, mi ta kere nos ta un stap verder caba. Sigur? Sigur? Nos ta na punto awor cu nan 11 caba, porque yegando Dos, na man. eind. Ta preocupa, kico otro hende ta pensa di bo? Mi ta kere esaki ta gelinkt si tambe cu punto awor di impresiona, no? Otro kier impresiona otro pa fit in. So si bo ta existiendo, e sign hopi duidelijk ta ku bo ta hopi preokupá den bo kabes kiko hende ta pensa di bo. E por ta na trabou, e por ta bo friends, dus ora bo ta den e grupo, bo ta pretendé di ta super presente, pero den bo kabes bo tin e stem e nan, e recording ta go on and on di kiko nan ta pensando. I ora mi subi auto bai kas kiko nan lo a bisa di mi outfit i di e kuminda ku mi a pidi i ora nan a wak mi bente glas abou. Dus esei ta un sign ku bo ta existiendo. Kiko pa bo lo ta un sign ku bo ta bibando e ora, Andy? Unfuckwithable, mi no ta wòri ku nada. No ku mi no ta wòri ku nada den sentido ku mi ta bai falta rèspèt, etcetera, bai en kontra di mi mi balornan, etcetera. Pero mi no ta preokupá mi mes òf no ta pone asina hopi preshon riba kiko otro hende ta pensa, sino riba kiko ami mes kier. Mi ta bai bèk atrobe na e para dilanti e spil, anto mi por gusta loke mi tin bistí. Mi por gusta kon mi kabei ta kòrtá, mi por gusta mi mi kabeinan blanku ku ta sali, etsetera, sin bai pone pone asina hopi importansia di kiko un otro hende ta pensa, bai tin e kabei i bai kaba pasobra ta ta blanku. Bo sa ke mi kere? Sí, ke men long story short, bo opinion di bo mes ta esun di mas importante. E ta e ta kai bèk riba esei. Kiko abo ta pensa di bo mes? Esaki ta e foundation di ta unfuckwithable. Kiko abo ta pensa di bo mes? This is real self esteem. Yes. Nos ta na punto 12 ku ta drumi i lanta kansa. Un sign ku bo ta existiendo ta drumi i lanta kansa. Bo a mak mee esaki? Sigur, sigur. Vooral si bo bo no ta bezig konstantemente ku loke abo ta gusta. Bo ta bezig konstantemente ku e rutina ku bo tin ku hasi pa bo por perkurá pa tur loke bo tin den dia wòrdu realisá. I bo no ta pone atenshon na me time, bo no ta pone atenshon na bo hobbynan, bo no ta pone atenshon pa charge bo mes komo komo ser humano, bo ta bai ta kansá. I bo ta bai ta kansá emoshonalmente tambe, ku ta un kansansio mas pisá ku ora ku bo ta kansá físikamente. Anto esei ta krea ora e sensashon ku bo ta lanta i bo ta super kansá ainda? Pasobra bo ta bai e ta e ta e ta lógiko ku nos ta bai drumi kansá, pasobra bo tin Dieseis pa mas o menos 16 ora di un dia ku eigenlijk bo tabata aktivamente bezig, tantu mentalmente ku físikamente, i e ta momento pa bo charge bo mes tambe pasobra bo tin ku drumi pa bo por bai. Claro. E e parti di drumimentu ta net un charge sufisiente pa bo por make it to the next day. Yes. E no ta nesesariamente ku bo ta charge bo mes shen prosent. Ja. E ta basically survival mode. Sí. Net bo lanta, sigui bo rutina, e autopilotness. Sí. Dus e ta, e ta suppose ku ora bo lanta, pasobra bo a charge bo mes ku bo ta lanta refreshed. Awor, si abo ta ripará ku bo ta lanta kansá, zekermente atrobe ku bo no ta poniendo atenshon na bo mes, hasiendo kosnan ku di bèrdat abo ta gusta, ku di bèrdat ta charge bo mes. I mi a gusta lokual ku bo a menshoná ta e parti emoshonal. Pues esei nos ta yama emotional energy. I hopi bia esei ta abou ora nos ta sinti kansá konstantemente. Sí. Pasobra bo por mira, por ehèmpel, un un deportista, un persona ku di bèrdat ta gusta hasi ehersisio, pasobra esei ta su drive. Kòrda bon, físikamente su kurpa ta pasa dor di hopi, kon ta bisa? Strès, Hopi hopi basikamente. strès. Pero Sí. juist esei, aunke ku nan tin e doló, pasobra bo ta bira stijf, bo ta pasobra bo ta bezig ku múskulonan ku no ta tur ora bo ta bezig ta exercise. Pero tòg bo no ta konsiderá bo mes kansá. No, es mas, mi no sa si abo konosé e konsepto aki, pero tin hopi hendenan ku ta jog, ku ta runners, ku despues di un maraton ku bo ta haya hopi hende ta kansá. Na wèrki tin ta bisa bo, no, ami ta sinti mi tremendo. Nan tin un nòmber p'e, yama runners high. Ku bo ta sinti bo gewoon on top of the world, anto mi ta kere esaki ta ta in line ku lokual ku abo a splika, no? E ta mesun kos, nan lo drumi kansá. At some point e curpa tambe lo bisa, you did. basta. Sí, bo a, bo a usa enough energy awe, cu it's time for you to rest. Pero ora bo lanta, bo ta bay lanta excited. Yes, y e ta e emotional energy, no? Sí. Cu bo ta gusta locual bo ta haci. Sí. Ke men si esey ta un sign cu bo ta existiendo, bo ta drumi y lanta cansa, con nos lo por e ora y make sure cu nos ta fully energized? Bo lo bisa lanta tur dia, choose pa haci locual bo ta gusta? Haci loke cu bo ta gusta. Make sure bo haci loke cu bo ta gusta. Si bo ta haya bo ta complacé hende of ta haciendo cosnan constantemente den dia pa bo por make things happen cu bo ta di acuerdo cu nan of no, bo no ta bo no ta poniendo atencion na bo mes. Yes. Na bo propio bo propio voz paden cu ta paso bo voz semper lo bisa bo si loke bo ta haciendo ta loke bo ta gusta of no. Si. Loke ta duna bo energia of no. Y bo curpa ta duna bo Pero signs bo tin tambe. opcion tambe pa mute e voice eynan. Yeah. Anto, kon bo ta mute e voice einan? Dor di draai riba autopilot. Yes. Bo ta skonde full ei tras. Un pilot tin un voice, un autopilot no tin un voice. Bon punto. Mi wak asina. I like it. Mi ta bay usa e ehempel ei mas bia. Pero prome ku by the way nos ta bay switch pa e cinco tips nan awor aki nan ku bo por aplica di biaha riba kon pa actually biba. Mi ke wak un rato nos tin mas comments Andy? Si, no Charlize a comment back awor aki. Yes. Well e tabata pone mi duda hopi y mi tabata bira hopi insigur di mi mes. Mi tabata kier yuda tur hende y nunca por a bisa sorry, no, mi no por of mi no ta make it. Mi tabata worry hopi ki otro hende ta pensa di mi, ku tabata pone mi sinti low i tabata sinti hopi malo di sa kon hende ta pensa di mi. Wèl, m'a disidí un dia ku mi ta ku mi a lanta i desde awe mi no ta bai ta e Shar di ántes mas. Sorry, mi tabata ripará ku mi a laga mi mes bai pa hende. Wow. Desde e dia ei mi a siña balorá mi mes. Tresiendo e kambio di e mindset ei a bin yuda mi hopi pa por trese kambio pa ku mi mes. Asina ei mi a realisá ku mi mester ta oké ku mi mes promé ku mi por pensa pa yuda otro hende. Wow, first of all danki pa e comment einan, hopi bunita y by the way welcome to being unfuckwithable pasobra this Bo is it. tambe ta riba Bo e t'ei, bo t'ei. Bo tambe ta riba e proseso Wow. einan hunto ku nos this journey, it's a beautiful journey Sí. di self empowerment y y eigenlijk para pa hasi loke di bèrdat Abo abo kier kier y hasi. ta gusta. I ta sinti bon kuné. Sí. I no ta laga otro hende determiná kon felis bo ta bai ta. Exactly. Esaki ta un tremendo ehèmpel tambe pa tur e otro viewersnan. I tabata di bèrdat un bunita comment i hopi danki pa esei. Sí. Dus si no bo a ripará ku den e djesdos signsnan aki òf e djesdos ehèmpelnan ku bo ta rekonosé bo mes den esakinan, e por ta por ta djis un di nan kaba. Esei a kaba por duna bo e señal ku eigenlijk bo por biba un tiki mas. Yes. Bo por Extra boost. eksperensiá bida un tiki diferente Yes. ainda. Esei no ke Yes. men ku si bo ta wak bo mes den un òf tur di esakinan ku bo bida ta malu. No. Absolutamente ku no. Klaro ku no. Pero djis e ta un momento ku bo por reflekshoná anto disidí ku nos ta bai kier experiencia bida un tiki diferente. Yes. Y ahora nos tin cinco tips pa yuda, mm -hmm. of ta seis, mi son a seis. Ama add un mas. Cinco WhatsApp, pero Dal ben, dal ben. So number un ta purba algo nobo. No, I no, like no. this one. Oh, sorry, ma skip. Bawa que seis sobre Ok, e number un, prome ku bo purba algo nobo, ta scoge pa biba. Choose. Skohe pa biba i no eksistí. Pasobra atrobe ta kumsa ku e awareness. Sí. Kuantu biaha nos nos no tabata den e zone di eksistiendo i nos mes no tabata sa. Si awe durante e podcast aki bo a realisá aan de hand di e djes dos ehèmpelnan ku nos a duna, ku bo ta mira bo mes den algun di e ehèmpelnan aki, Desde e momento aki ya caba bo por scoge pa Pa biba. biba. Ya caba bo por tuma e decision einan y ya caba bo ta bay ripara un verschil den bo bida. Yes. Pasobra, mescos nos a bespreek bia pasa tambe den e ultimo podcast, y bo no ta bay scoge un biaha so. Bo ta bay habo cu diferente scenarionan cu bo tin cu bay scoge cada biaha pa biba. Mi ta scoge pa Pa biba y biba. no pa existi. Existi. Si Yes. den bo rutina bo ta bay haya por ehempel den un dia bo ta bay haya sigur ochenta pa shen oportunidad pa kibra e rutina. Pasobra den un rutina tin masha hopi stappen cu ta bay standaard. Cada un cu bo scoge pa haci algo diferente bo a scoge pa biba. Yes. Ke meta little tiny decisions nan cu nos por haci durante e dia pa scoge pa biba. Si. So esaki ta un di mi favorites nan by the way. Pasobra e ta un e ta un choice. Si. Sa awo si, nos ta bai na punto number dos. Ku ta purba algo nobo, Andy. Purba algo nobo. Kontami un tiki. E purba algo nobo tin di haber hopi ku e parti pa bo sali di bo comfort zone. Sina ku bo ta keda den bo comfort zone, bo ta bai keda hasi i praktiká tur loke bo ta kustumá di hasi i praktiká i loke bo a programá, bo ta programá bo mes ku esei ta loke bo ta bai hasi tambe. Dus constantemente e mesun cos? Sí, constantemente e mesun cos. Si por ehempel, mi ta bai bek na e ehempel di tur djabiana ami cu mi friendsnan ta bai e mesun luga, mi lo yega mi lo order e mesun cos. Of mi lo ta ok tambe cu asina cu e bartender of e waiter wak mi, e sa precies kico e tin cu trece pa mi. You mean the usual? The Bo duna un usual, sign aha. cu Dus, bo sa caba. Paso hasta si einan bo ta, bo ta custumá cu tur djabiana nos ta bai e mesun luga, einan tambe bo por kibra e, e, e patron. Ke men ta konan chikito atrobe? Si normalmente mi ta pidi un orange juice, mi por yega i pidi un fruit punch. Ya. Ma kibr'el. Ma kibra e, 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 e rutina Tina. einan, e autopilot mode einan, mi a kibr'el. Paso mi a challenge mi mes, paso mi no a yega einan, anto alvast ya caba mi tata sa cu mi no mester pensa, mi no mester worry kico mi ta bay bestel, paso nan sa kico mi gusta, nan sa Pero kico no mi ta sé come, ke nan sa make kico ku bo mi ta tin e bebe. menu kaba for bo kabes i bo sa kaba ku ta tal opshon e ta bay ta. Bo no ta ni wak e menu mas. No. Yeah, Esei ta makes sense. autopilot. Sí. I bo por purba algo nobo regarding hobbies tambe, bo ta kere? Sigur, Un sigur. proyecto nobo? Tin algo ku mi a wak riba social media poko di un kolega di mi, un amiga a mustra mi, un soca class. Soca class? Un soca class. E ta soca, style di zumba, pero ku soca. Wow. Ku nos ta gusta baila, pero nos nunca pensa ku nos ta bai tuma un soca class. Esei ta riba mi lista ku hunto pa nos bai hasi awor. E ta zona exciting. Sí, mi ta wak mi kaba ta twerk. Pero Emotional energy cosa. Pero wak, djis dor di pensa riba dje kaba e no ta mandando bo energia halto? Sí, sigur. Wow, I, awesome. i e ta algo ku mi no ta kustuma di hasi. Yes. Try something new. Exactly, maar den mi caso ami mes ta un musician, mi ta toca percussion, pero poco tempo mi a pensa dicon no purba guitarra. Imagine that. Dus ora mi a hasi 30 aña mi a regala mi mes un guitarra ros y mi a cumsa train riba dje y e ta sinti nice cu mi ta purbando algo diferente, e ta gewoon sinti meni mi curpo ta hasta pidie y despues mi ta puntra mi mes dicon mi no hasi esaki hopi tempo caba Andy. Bo sa si mi pensa ami mes hopi bia mi lo pensa Mi a kustumá mi mes di pensa ku bo sa Andy no ta un hende ku ta bon pa traha den outo. No ta bon pa bo habri hut, ta meskos mi ta wak mi mes den spil. Bo sa ke mi ke men? Pero atrobe mi a bai den autopilot mode, anto nunka challenge mi mes pa mi letterlijk purba di komprondé kiko ta pasando. Pasobra mi sa ku si mi bai pone mi atenshon einan, mi Bo por ta bai figure it out. Mi Ban ta ta bai figure it honesto. out. Sí. I will. Sí. Pero ta mas atrobe bo ta menciona, e ta mane un, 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 mi no sa, un, un blok cu nos ta pone dilanti nos cu gewoon esey no ta pa mi, mi no sa di dje. I Punto. e, e lamentablemente si bo bai un tiki mas leu bo por hayele tambe cu um, bo ta pensa cierto cosnan ta pa hende homber, cierto cosnan ta pa hende muhe. Yes. Awo, esey ta letterlijk poniendo un limitacion bo dilanti di biaha. Sí. Anto bo ta pensa, asina cu bo haya bo confronta cu un situacion cu Eigenlijk algo ku un hende hòmber mester mester atendé òf un hende muhé mester atendé, bo ta bai den bo autopilot mode i bisa no, ami no por hasi. Sí, dus bo ta rechas'é e idea, e proyekto, Sí. promé ku bo even tin un chèns di por eksperimentá kuné. I mi ta gusta e ehèmpel aki paso ami a juist kies percussion dor di esei. Ja. Percussion ta instrumentan mannelijk, dus echt slaginstrumenten. Bo tin bo tin e conga ku bo tin ku echt bati riba riba dje ku bo mannan, bo tin e timbal ku bo ta toka ku sticks ku ta kasi manera un drum ku ta un tiki maskulino. Sí. Pero mi no ta haña ku esei ta supos di ta asina. Pero tin hopi muhé no ta no ta toka perkushon pasobra nan ta pensa ku hey e ta wòrdu mirá komo algu mannelijk. Sí. Anto nos tin ku kita esei. Sí. Pasobra pa mi I e ta un percussion desishon. tin Ta the best ku ever happen den mi bida. E ta un desishon. E ta un desishon. So, nos ta bai na e next point ta ku papia ku hende ku bo no konosé. E ta zona tiki eng si. E ta zona eng, klaro. Si bo ta kustumá ku bo no ta bai, bo no ta approach otro hende òf bo no ta pone bo mes approachable to other people, e ta e ta mustra difísil. Awor, Bo no mester mira esaki como algo asina out of this world tampoco ora cu bo bisa papia cu hende cu bo no conoce. Bo sa cu hopi biaha bo tin hende den bo famia cu bo no conoce? Mm, ta cabi touch un nervionan. E ta Sí. pasa den e sentido cu si tur biaha nos ta topa como famia si, pero nunca nos ta have un real conversation, in-depth conversation, bo no conoce e persona. Si tur biaha nos ta keda djis na kon a bai, tur kos ta bon, si, suave, great, Of e famoso, aha. ah, bon ku trabou, trabou ta Si, bon. aha. Right. Ami ta Si. hesei hopi fastioso di biaha ku bo sa e prome pregunta ku nan ta puntra bo, tur kos ta bon na trabou? Wanneer bo no tin un bida. E no, e no ta pa malo tampoco y un hende no ta haciele pa malo No. tampoco. E ta- e- pa Pero mi- e ta manteniendo cosnan superficial. Sí, y e ta un forma di autopilot trouwens. Sí. Di puntra, hey, con bai? Anto nos no ta ni warda pa e contesta. No. O wena mester bisa nos malo, nos ta bai den shock. Hey, kita kiko? Suave. Hasta e contesta ta standard. Sí, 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 sí. Increíble. Awor kira nos mes ta hañando e awareness enanan. Hasta Sí, e tin mas contesta. comments uh, drenta, Andy? Na mi a bibando tur dia, enjoying life to the max, awe nos t'ey, mañan nos no sa, so live it up. Wow, welcome to being unfuckwithable. Sí, esey I ta love parti it. di e, e proceso eynan. I love it. So, na e next punto nos tin algo simple, pero yet nos no ta corda pa haci, ta smile mas. Smile mas, as simple as that. Bo sa con smile, nan ta bisa esey, smiling ta contagious. E ta. It is. E ta, y bo sa cu research ta mustra tambe cu ora hasta nos fake smile, mi ta papiando nos so cu nos so, sera den baño, den camber, cu bo ta train bo cara pa trigger hormonen di sinti happy. Den serio, Den ta fake tin un smile. Sí, nan a haci un experiment na Harvard. Nan a coge un par di pen, mi no ta bay hinke den mi boca awo, pero nan ta hinke den e participante nan boca, un potlood. Anto un par di secondo ta pasa y nan ta actually sinti happier. Ke men, esei ta dis un di e motibonan pakiko bo tin ku smile mas, pero Andy, kiko, ki otro motibo mas bo ta pensa pa bo ta bibando bo tin ku smile mas? Ami, ami ta wak mas tanto tambe ku smile genuinely. Bo sa genuinely enjoy algo. Si bo atrobe, meskos nos a duna ehèmpel, bo ta looking into the past or looking into the future, bo no por look into the present. You cannot feel the gratitude for the present. You cannot show gratitude for the present. Asina ku bo bira òf mustra gratitut pa e oportunidatnan ku bo tin awor aki di eksperensiá loke bo ta eksperensiando awor aki, you will smile. Ke men atrobe gewoon bo mes ku bo mes pensando riba kiko bo ta grateful for, kiko bo ta enjoying i ku bo ta presente, eigenlijk e ora ta pasa hopi mas outomatisch, right? Sí, sí. I genuine, genuinely smile. Smiling, wow. Nos tur sa ora ku smile ta fake. Nos tur sa masha bon. Nos tur sa ku, bo sa kon bo sa? Si bo no sa, mi ta bisa bo. Tell Si bo me. no sa, e genuine smile ta e smile ku ta sali sin ku bo ta wòri ku e smile ta forma liña na bo kara. Imagina bo. Sin ku bo ta wòri ku bo karni djente ta sali. Sin ku bo ta wòri ku mi wowo ta mustra chines. Wow. Esei ta un genuine smile Esei di ta paden. genuine smile. Acompaña cu un emotion, no? Sigur. Sí, sí, sí. Pasobra e fake smile ta un practiced smile pa bo make sure pa e potret sali bon, pa bo make sure e ta net enough pa mustra e ta un smile. Sí. Y mi ta happy-ish. Sí. Ja. Pero bo ta reconocer un potret tambe, un genuine smile y un fake smile. Sigur. Sí, sí. Y bo sa mas, mas tempo ta avansa, mas balor nos ta pone na authenticity, na genuineness. Anto einan ta yuda bo make real connections. Yes, dus e ora abo lo adviseer tambe pa smile mas cu otro hende ke mi no dis. Sigur. Ja, Sigur. ja, ja. Y tambe haci e mesun exercise, smile cu bo mes. Yes, den spiel. Smile cu bo mes, papia cu bo mes. Nice. Dus haci un effort pa actually smile mas. Osea, un exercise hopi facil cu bo por haci cu ta cerca bo den les mismo siña. Basila bo mes. Bo yegi basila bo mes? Claro. Ora bo basila bo mes, bo sa como bo ta cuminsa hari? Hombo. Pasobra e ta sinti manera tin un otro hende ta basilando bo. Si. Asina e ta sinti. Y e ta sinti hopi bon mes. Y den e les mi ta yam'e self praise, na unda cu di berdad bo ta papia cu bo mes manera bo ta bo mes un date. Si. Pasobra pakico bo wak un otro hende haci'e cu bo si bo no por haci'e cu bo mes? Si. Yes, self praise guys. So, nos tin ki nan mustra gratitud pa bo mes. Nos a papia un tiki si di esaki, dus di gratitude, pero Andy contami un tiki, gratitud pa bo mes? Letterlijk, kiko, na ki momento di dia abo ta para, anto yama bo mes danki pa loke ku bo a hasi pa bo mes. Ki momento di dia bo ta hasi esei? Over het algemeen e ta bira mas fácil ora nos papia di gratitud ku mi ta bai gradisí Jen. Jen, hopi danki ku bo a kompañá ami den e episode awe di Unfuckwithable. Mi a gusta tur loke ku bo a kompartí, etcetera. Danki na na Jeff ku ta pone e plataforma aki posibel. E ta fácil pa mi yama danki na otro, pero na momento ku mester bai yama danki na bo mes, si bo no ta kustumá di hasié, e ta bai tuma bo some time and effort pa pensa kiko even mi tin ku yama mi mes danki p'e. Sí. I bo ta papiando un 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 lus ta sende den mi kabes ku di bèrdat e ta difísil. E no ta algu ta outomátis ora bo pensa riba gratefulness ku abo mes ta riba e lista ei. So abo ta pensa e ta algu ku nos tin ku hasi bewust? Nos tin ku hasi bewust. Bo tin ku bira bewust erover tambe. Sí. Ku bo Dus e tin ku awareness ta ta step one atrobe. Sí. Bo tin ku bira bewust di dje tambe. Manera un ehèmpel kiko bo por yama bo mes danki, danki pa a make a healthy choice awe den kuminda. Danki ku bo a skohe pa hinka algu ku ta mas saludabel den mi kurpa, den bo propio kurpa, pa bo por funshoná mas mihó. Tin bia hasta danki pa a exercise. Even though mi no tabata tin niun gana di exercise whatsoever y tog mi a haci e moeite di a exercise pa mei ora, e por ta mei ora. Danki pa a nenga e fabor na e un otro hende pasobra bo sa cu mi no ta shen por ciento pa ami por haci e fabor. Esey ta diep. Danki pa pone ami na prome lugar y no e otro hende. Yes. I kon e ta sinti, Andy, ora bo ta praktiká esaki? Pasobra awor kinan ku nos ta papiando di dje kaba, mi por sinti mi energia, mi sa sinti energia emoshonal, pero di bèrdat e ta sinti hopi bon. E ta e ta un energia ku bo ta haya, pero atrobe e ta e ta bolbe pone bo bira self-aware i be present. Yes. Pasobra bo ta bo ta bai pensa no solamente danki kiko bo a hasi den pasado of den kiko bo ta bai hasi den futuro a base di bo planning, pero kiko bo a hasi awor. E bo tin ku para keto i Realisá ku loke bo ta hasiendo pa bo mes meresé un danki tambe. Wow. Actually esei ta un exercise hopi bunita. Mi kier add tambe ku e ta kuminsá hopi biaha ku mane un lista, dus mi tin ku bai pensa kiko mi ta grateful pa pa mi mes, kiko un, dos, tres, pero ku tempo e ta bira un way of being, e ta bira un feeling, e ta Ami ta haña ta good autopilot. Den e sentido aki di gratitud pa bo mes, e ta un way of being. Anto di berdad e ta sinti hopi bon mes. Wa, e ta, bo ta bisa good autopilot, e ta, mi ta haña autopilot per se. Mi ta haña, mi ta structura cu mi ta pone momento pa mi ta agradecido, pero mi no ta bay ta agradecido tur dia pa e mesun cos. No, si. Dus mi ta bay pone atencion. Structure. Si. Mi ta bay pone atencion pa Trigger mi mes pa pensa kiko mi ta agradecido p'e. Exacto. Dus e ta mas e structura di e awareness. I like it. Si. Monique Palm a bisa su post di awe mainta tabata, Open to possibilities that whatever happens, even the bad stuff can lead to better things. We get what we expect. Wow, I like it. Pero mi a gusta e mindset einan di ta open. Pasobra ami tin e mindset ei tambe. I semper pensa ku bo por adapta na whatever. I tin biaha di bèrdat e no ta sinti un tiki malo awo, pero e ta prepará bo pa e sí despues. Yes, I like it. Danki Monique. Exciting stuff. Exciting. Mi gusta ku boso ta commenting i sharing ku nos di bèrdat. Pasobra nos ta trese tur esaki to live. I e ultimo ku tin? Aha, e ultimo ultimo ku ta gasta plaka mas. No ta riba e lista Jeff, dus no tin un slide pa esei. No. Esaki ta improvisá. No, gasta mas, gasta plaka mas riba eksperensia i ménos riba material. Bo sa hopi biaha mi ta haya pregunta dor ku mi ta wòrdu konsiderá komo un persona super kreatif. Andy, kiko mi por kumpra pa mi pareha? E ta bai hasi aña òf ta bai ta nos aniversario, Andy kiko mi por kumpra? Anto mi ta wak asina e e e kara di preokupashon di kiko nan por kumpra, dus nan material pa trese felisidat òf alegria den nan pareha. Anto mi kontesta di biaha ta e ora invit'é pa hasi algu. No dun'é un regalo, dus no dun'é algu físiko. Pasobra esei bo por, e por daña, either e por gust'é òf e no por gust'é, etcetera, bo no tin un garantia. Òf away e bai fe moda. Aha, por ta el bai fe moda den su bista. Pero un experiencia, bo ta, bo ta regalando algo, un momento ku nos por connect. Un momento ku nos por traha riba nos relationship, either e ta un friendship, e por ta un actual relationship di di pareha, e por ta relationship di famia, pero ku bo ta bo ta plan algo ku unda ku nos ta bai pone nos mes ku nos tin ku bai focus riba otro, of bai focus riba un experiencia ku nos ta krea huntu. Yes, i bo ta sinti ku esaki ta krea un e nivel di happiness hopi mas deep ku ora bo ta duna material? Sigur, puntra puntra bo pareha mes por ehempel, kua ta e regalo ku mas el a gusta ku bo regal'é? Djis hasi e exercise ei, mi mira abo pero e por ta pa tur hende. Yes. Puntra bo pareha of puntra un bon friend di bo, por ta bo mayor, bo ruman tambe, kua ta e regalo ku abo yega regalá nan ku mas nan a gusta? Awor e por mustra tambe ku nan no ta kòrda. Pero si bo a regalá un eksperensia, mi por garantisá bo ku nan nunka ta bai lubidá e eksperensia. I by the way, esaki ta backed up tambe by research, no? Ku e ta hopi impactful ora ku bo tin un eksperensia, pasobra bo mes a menshoná, e tin di haber ku e bonding feeling. Sí. Anto e feeling ei ku bo ta krea durante e orasnan ku bo tin e eksperensia ta hasi ku Hopi moeilijk un hende por lubida e feeling ei, compara cu e material cu ta algo por touch y cu por worde lubida facilmente. Sí. Nos ta pasa ora un rato, pasobra ya caba nos ta yegando e ora. Kico ta e lista di e tipsnan di cinco na bira seis, pero Jeff ta pone e slide toch riba screen. Yes. So e number un ta scoge pa biba. Dus e ta awareness y un choice di tur dia. Making mini decisions ku mi ta bay skohe pa kambia rutina, mi ta bay skohe pa biba i no simplemente eksistí. Nos tin number dos ta purba algo nobo, papia ku hende ku bo no ta konosé, smile mas, mustra gratitut pa bo mes i gasta plaka mas riba eksperensia i ménos material. Sí. Esei e ta. Dus esaki ta e sinku ku a bira seis tips ku nos ta kompartí ku tur esnan ku ta sintonisá nos awe nochi. Yes. Pero nos promé ku nos sera nos tin un último slide tambe ku nos ke kompartí ku tur hende. So ora Jeff a pone esei un ratu riba screen pa nos por lesa e e quote aki ku nos ke laga tur hende kuné vooral pensando riba tur loke ku nos a papia awe. Ora ku bo ta pensa riba bida, bo ta pensa hopi biaha, kada biaha ku bo hasi aña edat ta subi, bida ta bira mas kòrtiku, etsetera. Pero e quote ta bisa, Nos no ta stòp di biba pasobra nos ta bira bieu. Nos ta bira bieu pasobra Nos a stop di biba. Uf. Sea hit home. Dus mi ta lesa un bia mas. Sí, lese. Paso e concepto ta hopi nice. Nos no ta stop di biba pasobra nos ta bira bieu. Nos ta bira bieu pasobra nos a stop di biba. I esei ta ègt pone bo pensa. I si esaki a pone bo pensa, manera ta pone ami pensa, di bèrdat nos tin ku pasa dor di e lista ei. Tremendo! I bayendo un tiki mas leu tambe kon toevallig mi a papia esaki tambe den e group session ku mi tabatin den fin di siman. E por ta e por zona mas, e ta un tiki mas erg. Pero e ta un momento pa bo realisa tambe, e ta un shock moment. Tin hende ku ta Muri promé ku nan fayesé. Nan ta sinti òf ya bo ke mende e konsepto di e rutina tuma over, dus eksistiendo i no bibando. Tin hende ta muri promé ku nan fayesé. I e ta mesun kos nos a besprek den otro episode tambe. Tin hende ku ta bo a break up den e relationship pero bo no a actually break up. Dus e parti emoshonal bo tin ku pone atenshon na dje. Yes. Dus físikamente bo ta ei pero emoshonalmente bo no ta ei. Asina ku bo skohe pa eksistí dor di no ta aware of it, eigenlijk, kiko ta bisa? Trobe físikamente bo ta ei pero emoshonalmente bo ta dead on the inside. Sí. Dus e ta djis un momento pa pa bo djis pensa esei e no e no keme nada malo ni nada bon tampoco pero Tur kos ta pa e ta un reflekshoná kos pa tur djis kos ku nos ta reflekshoná trese ta riba pa dje anto reflekshoná. wak si e ta trigger algo serka bo. Yes. I ku esei lastimamente nos tin ku sera e programa i e ora ei nos Atrobe gradisiendo tur hende ku ta kompartí e journey aki ku nos ku ta make sure ku tur djamarsan tambe ta sintonisá. Exactly. I by the way Anto awesome comments Si, masha masha awe. danki pa e Tremendo. partisipashon. Yolanda ta bisa, Bieu ta caminda. Bieu ta caminda. Ta verdad. Dus masha masha danki un bia mas. Nos ta hopi agradecido. Nos ta topa aki shete dia. Sí, un siman. Aki un siman pa otro tópico interesante. Keda pendiente. Yes. Di tur e otro podcastnan tambe cu tin riba Soppy Mix Studio. Yes. Pasa un feliz anochi, guys. Ciao, ciao. Bye.